Así comienzan nuestros compresores el proceso y así lo acaban. Este es el proceso donde se checan las especificaciones de todas las piezas. La máquina donde rectificamos nuestros platos de tal manera que quedan exactamente a las especificaciones. El potrillo, nuestro experto rectificador. Esta es nuestra estación de pruebas de bombas de aceite. Ahí voy.
van a agarrar. Esta es la prueba de Baker. Esta prueba es del aislamiento a tierra. Supone que ya está bien y no se debe levantar. Esa. No debe de llegar aquí. Si sobrepasa eso, esto está aterrizado. O sea, este está bien. Sí. Esto es bueno. Ok. Perfecto. ¿Quieres que haga una prueba? Sí. No, no, así nada más. Sí. Esta prueba verifica que no tenga puntos calientes el estator. El promedio de corriente que se le aplica es aproximadamente 221 amperes. Ok. Circula más o menos un volt y medio. Muy alta corriente, muy bajo voltaje. Muchas gracias. Que es la función que hace el Phoenix. Entonces estamos terminados. Esta es nuestra estación de pruebas de compresores.
Sí. Chuy, él es nuestro supervisor de productividad, él está encargado de toda la calidad de nuestros compresores. Chuy, ¿por qué son nuestros compresores los mejores? Lo hacemos en Service Tech, Esto. Y aparte, el sistema de calidad, exactamente. el cual nos ha costado bastante esfuerzo mantenerlo, entregarles un